Our journey starts in the town of Pedi. From here, we travel north towards the university town of Alice, and then east through the old Ciskei town of Dimbaza, past King Williamstown and Pisho towards the sea. Finally, we turn south towards Hamburg. This is the Makana route. For 100 years, this land between the Fish and the Kai rivers was a battleground. On this route, we trace a bloody history of military conflict between the amaXhosa and the Dutch and British colonists. Interwoven with this history of conflict is a supernatural history, setting the might of the British Army against the magic of the amaXhosa war doctors. This is a place of seers and prophets, of magic and mystery. The Makana route takes the traveler on a journey of great contrast and cultural diversity. This diversity has been etched onto maps of the area. Many villages along the Makana route bear the names of the fatherland of their founders. Potsdam, Hamburg, Breitbach, Frankfurt, and Hanover all stand as reminders of the German colonists of 1857. The Germans were not the only settlers in this region. The Amahlubi, Abambo, and other clans, known collectively to the colonists as the Fingos or Mpengu, had fled from their ancestral lands further north. For a time they had lived with the Gcaleka in the land east of the Kai. In 1835, the Amahlubi Abambo moved south, where in exchange for their military support, they were granted land here, around the town of Pedi. It is here at Umkwashu, the Mulkud tree, that the Amahlubi Abambo pledged their allegiance to the British Crown, and where their descendants gather every year to commemorate that day. And here, in these churches and mission centers, that they worshipped and pledged to educate their children. The Makana route also takes the traveler to the sites of some of the great battles of the frontier wars of dispossession, and to the historic forts of Marais, Wiltshire, and Pedi. It was here, at Fort Pedi, that the tide began to turn in the 7th Frontier War of Dispossession, the War of the Axe. After the victories of Boma Pass and Burns Hill, the amaXhosa had never looked so threatening. The British position was insecure, their supply lines in tatters, their forts threatened, their leaders on the run. In May 1846, 8,000 amaXhosa warriors gathered here at Fort Pedi. Although the British were outnumbered, they had one crucial advantage: their firepower. The battle fought was short and deadly. After less than an hour of combat, the amaXhosa were forced to retreat, leaving the bodies of close to 100 of their comrades strewn in these fields. Close by, here at the Gwangqa River, a second battle was waged soon after. An amaXhosa war party had been spotted crossing the river. The British cavalry rode out to intercept. The amaXhosa stood their ground, but against the deadly cavalry charge, they stood no chance. More than 500 amaXhosa warriors perished that day. The river ran red with their blood.
The Amaxhosa developed guerrilla tactics that they used to great effect in the thick bush. But in the open, they were seldom able to win decisive battles against the well-drilled British troops. In the face of this military imbalance, the Amaxhosa turned to their diviners and war doctors for supernatural support. Their great war doctor was Makhanda Kanxele, or Makana, who gives this route its name. 6'6" and powerfully built, he was a striking figure. Weaving together Christian and Xhosa beliefs into a powerful message of hope, he prophesied the expulsion of the British. Makana, more than any leader before him, was able to unite the Amaxhosa against their common enemy. He was the first great Xhosa revolutionary. But after the devastating Battle of Grahamstown, in which more than 1,000 of his warriors were killed, Makana gave himself up to the British to spare his people further bloodshed. Makana was imprisoned on Robben Island, but the great man's rebellious spirit could not be contained there. He had always promised his people he would return, and in 1820 he escaped by boat. But he did not survive the journey and drowned in the treacherous waters on the way to the mainland. After his death, the island became known as Isiqithi sikaNxele, Makana's island. But the spirit of Makana lived on. It was resurrected again and again in the years to follow by all those South African leaders who fought against impossible odds for the freedom of their people. As we traveled this route from the battle sites of the bloodiest of the frontier wars of dispossession to the ancient ruins of forts, through sites of great cultural diversity, we celebrate our history and our heroes on this, the Makana route. Uhambo lwethu luqala apha kule dolophu yaseNgqushwa. Ukusuka apha sihamba sijongise kwidolophu enedyunivesithi, iDike. Sibhekise entshona sidlula kulaa dolophu yayiyephandle iCiskei, iDimbaza. Oko ukubheka elwandle sidlula eQonce naseBhisho. Oko kugqibela sijonga ezantsi eHamburg. Sikumtyino kaMakana ngoku. Ithuba elingamakhulu leminyaka, umhlaba ophakathi kwemilambo iNxuba neNciba wawusisigqubu semfazwe. Kulo mtyino siphawula imbali yemfazwe phakathi kwamaXhosa nabaphangi bomhlaba, amaDashi kunye namaNgesi. Kuyo le mbali yempixano kukho nembali yobugqi, kungquzulwana amandla okanye ubungangamsha omkhosi okanye bomkhosi wamaNgesi nobugqi bamaXhosa emfazwe akwaXhosa. Le yindawo yamagqirha nabaprofite obugqi nemilingo. Le ndlela kaMakana imhambisa umhambi kuhambo olunentlaninge yamasiko nezithethe ngezithethe ezahlukeneyo. Ezi zinto ezahlukeneyo uyazifumana nakwincwadana ezizotyiweyo zichaza ngeendawo zalapha. Iilali zalo mtyino kaMakana zithiywe ngamagama abantu abazinza kuzo emva kokuhambela. iPotsdam, Hamburg, Breitbach, Frankfurt kunye neHanover, zonke zimi njengezikhumbuzo zabaphangi bomhlaba baseJamani angomnyaka ka-1857. Asimajamani kuphela aphambukela kule ngingqi. Namahlubi abambo nezinye iziduko ezaziwa ngeliqukayo lokuba ngamamfengu abhacela apha esuka kwelo khokho babo. Akhe athi ukuzinza ithutyana phaya kwaGcaleka nganeno kweNciba. Kuthe ngomnyaka ka-1835 amahlubi nabambo ahliselwa ngezantsi ngesithembiso sokunika inkxaso ngemikhosi yawo. Anikwa ke umhlaba kwingingqi yedolophu iNgqushwa. Kukule ndawo ke phantsi komthi womqwashu athi amahlubi nabambo
enza isinqophiso sokuxhasa nemvisiswano norhulumente wamaNgesi. Kulapho ke izizukulwana zabo zihlangana khona ukugubha olo suku minyaka le. Kulapha kwiinkonzo neemishini zabo bathi banqula kwaye benqophisa ukubafundisa abantwana babo. Nalo mkino kaMakana ukwakhombisa umhambi iindawo apho iimfazwe zempecane zalwelwa khona nakwiinqaba ezinembali zooMurray, Wiltshire noPady. Kulapha engqushwa apho izinto zaqala khona ukujika kwimfazwe yemfecane yesixhenxe, imfazwe yezembe. Emva kokoyisa kwiimfazwe zakumxinwa weBhoma naseBurns Hill, imikhosi kaXhosa yayisoyikwa. Imikhosi yamaNgesi yayingazithembanga mpela. Yonke inkxaso edingwa yimikhosi ingekho, iinqaba zabo zisemngciphekweni, iinkokheli ziselubhacweni. Umkhosi kaXhosa omadoda angama-8,000 ahlangana apha engqushwa ngenyanga yoDwarha kumnyaka ka-1846. Nangona amaNgesi ayeligcuntswana, ayenento aqamele ngayo, iintongwa zakuwo, irhuluwa. Yaba yimfazwe emfutshane kodwa ineziqhamo ezibuhlungu. Ngaphantsi nje kweeyure zibambene, anyanzeleka ahlehle amaXhosa, eshiya into enjengekhulu lamafanankosi edunduluzile kuloo mathafa. Kude kufuphi apho, kumlambo iGwangqa, zakhawuleza zadibana kwelesibini idabi. Impi yamaXhosa yayibhaqwe inqumla loo mlambo, yaze impi yomkhosi wamahashe yamaNgesi yabanqumlela. Axhathisa amaXhosa, kodwa ubungozi balo mkhosi usemahashini babububi kwaye awabanika thuba. Umlambo wajika waligazi lamadoda angama-500 omkhosi akwaXhosa abulawelwa apho ngaloo mhla. AmaXhosa avela nobunqolobi obabuvunyelwa kakhulu kukushinyana kwehlathi elo. Hayi nje ukuba babesemathafeni avulekileyo, kwakuba nzima ukweyisa ezompi ziqeqeshiweyo zamaNgesi amathuba amaninzi. Athi akuhlangana nale ngxaki yomlo emfazweni, amaXhosa ajonga kumanyange awo nezitshamlilo zamagqirha ngenkxaso yamandla obugqi. Enye yeenkintsala zawo zomkhosi, uMakhanda kaNxele okanye uMakana, indoda eyanika igama kulo mkino, yayiyingxilimbela eyondliweyo, inamandla, inembonakalo kwaye inesithomo. Exuba inkolo yobuKristu nenkolo yesintu, weza nesigidimi sethemba, ethembisa ngokutshatyalaliswa kwamaNgesi. uMakana wakwazi ukudibanisa onke amaXhosa ukuba ajonge utshaba olunye olwaluphambi kwawo. Wazigqwesa apho ke ezinye iinkokheli zethuba eliphambi kwakhe. Waba yinkokheli yokuqala yamaXhosa ebalulekileyo ukuza neenguqu kwezolawulo. Kodwa emva kwesivuthevuthe sedabi laseRhini, apho kwabhubha ngaphezu kwewaka lomkhosi wakhe, uMakana wazinikezela emaNgesini ngelokunqanda ukuphalala kwegazi labantu bakhe. uMakana wagwetyelwa esiqithini iRobben Island, kodwa umoya wakhe wokulwa ingcinezelo zange ukwazi ukuvaleleka. Wayebathembisile abantu bakhe ukuba uza kubuya. Kumnyaka ka-1820 waye wesaba ngephenyane. Lwaba lufutshane uhambo lwakhe. Waye watshona kuloo manzi angathembekanga aya elunxwemeni. Emva kokufa kwakhe, eso siqithi sathiywa njengesiqithi sikaNxele okanye sikaMakana. Umoya okanye umphefumlo kaMakana waphila apho ngonaphakade. Waphinda wavuselelwa amathuba ngamathuba kwiminyaka eyalandelayo zizo zonke iinkokheli zoMzantsi Afrika ezazisilwa idabi elalinzima lokukhulula abantu babo. Xa siyihamba le ndlela ukususela kwiindawo zamadabi eemfazwe zemfecane ukuya kwiindonga zeenqaba zakudala, sidlula kwiindawo zezithethe namasiko ezibalulekileyo, sinika isidima nesithozela kwimbali namaqhawe ethu kulo mkino kaMakana.
Oh, oh, Nandadala. Oh, Our journey starts here at Fort Beaufort, on the banks of the Cat River. From this historic town, we travel east, past Alice, and then north, up the Chumi River Valley to the resort town of Hogsback. Finally, the road turns west through the Amatola Mountains to the town of Balfour. This is the Makoma route. It winds its way through some of the most beautiful landscapes in South Africa, but it is also a route into the past. The Makoma route tells a story of conflict, both physical and spiritual. The conflict for land and the conflict for the souls of its people. Along this winding route lie the remains of many British forts. Fort Armstrong, Fort Michel, Fort Fordyce, and the Martello Tower in Fort Beaufort. A defensive chain built to secure land the British had taken from the Amaxhosa. For nearly 100 years, the Amaxhosa battled the relentless advance of the most powerful army in the world. The landscape is dotted with the remnants of these battles, like the Christmas Day Memorial Site at the head of the Chumi Valley. Here, on Christmas Day in 1851, 27 men from the village of Auckland were killed. The colonial historians painted this battle as an unprovoked act of savagery. But these villages had been recently established for British soldiers on the most prized of Amaxhosa land. It was this battle for heartland that defined the life of Chief Jongumsobomvu Maqoma, who gives this route its name. Under the leadership of Maqoma's father, King Ncika, the Amagagabe were forced off much of their best land. Maqoma spent his life fighting to win back these lands. It is here in the Waterkloof that one of his most famous victories was won. In 1850, the conflict between British and Amaxhosa was at its most bloody. This was the War of Mlanjeni, the 8th frontier war of dispossession. Maqoma and his warriors had occupied the Waterkloof, close to their ancestral home in the Cat River Valley. British troops had made sporadic attempts to expel them, but they remained defiant. In September 1851, 600 soldiers under the command of Lieutenant Colonel Thomas Fordyce climbed a narrow path to the summit. Fordyce was expecting an overnight victory. As they reached the summit, the sound of a gong rang out. It was a signal from Maqoma to attack. As the echoes died away, Maqoma himself appeared, riding a grey-white horse. The real battle of the Waterkloof had begun. For 17 long months, the British trekked back and forth across this landscape in search of their quarry. But Maqoma's warriors were elusive, appearing from nowhere to launch lightning attacks and then vanishing. They remained masters of the Waterkloof. During one of these operations, Fordyce himself was shot dead. Maqoma is celebrated to this day as the Leopard of Fordyce. Unable to defeat the Amaxhosa warriors in the Waterkloof, the British turned their attention to the Amaxhosa homesteads around the Amatola Mountains. Here, huts were burned, cattle stolen, and crops destroyed. It was a campaign of genocidal proportions. In the face of such brutality, Maqoma was finally forced to surrender. He was imprisoned on Robben Island, where he died in exile in 1873. But the Maqoma route is not only about military battles. This area has nurtured great writers, thinkers, and leaders. This old house in Balfour was once home to Olive Schreiner, best known for her novel, Story of an African Farm. Olive Schreiner was also an outspoken campaigner for racial and gender equality. She was not alone in her convictions. Nearby, at the Herzog Church, the missionary James Reed preached a non-racial vision of equality to his Khoikhoi, Amaxhosa, and colored congregation. Missionaries like James Reed and Dr. John Philip
campaigned tirelessly against the British exploitation of black and colored labor. The history of missionary contact is a complex and difficult one, but it also forged a powerful new fusion of Christian doctrine and African spirituality. Many of the churches founded by early AmaXhosa converts flourish to this day. And here at Hilltown, Lovedale, and Fort Hare, the powerful possibilities of cultural exchange were explored. In these classrooms, a new class of black intellectuals was developing that would change history. Men like the composer, Dr. John Knox Bokwe, and the writer, John Tengo Jabavu, founder and editor of Imvo Zabansundu, symbolized the new class of Africans educated in the European tradition. Schooled in the systems of their oppressors, the graduates of these institutions would lead Africa's liberation movements of the 20th century. Nelson Mandela received his early education at these institutions. He attended Lovedale and matriculated at Hilltown. More than a century after Maqoma's death on Robben Island, Mandela would achieve what Maqoma never did: lasting peace and freedom for his people. Our journey begins with Maqoma and ends with Mandela. Maqoma suggests the beginning of a tradition that continues to this day, of resistance to oppression, of the assertion of dignity, of the unwavering insistence on respect. Uhambo lethu luqala apha eBhofolo, phezu kwendonga zomlambo iNgcwenxe. Xa siphuma kule dolophu yeNdumasi sijongisa entshona, sigqithe iDiki. Sicangcathele ngasentla sinyuka ngentlambo yeTyhume sisiya eHawksburg, idolophana yabahambi. Okokugqibela, indlela yethu ijonga entshona, siphumela kwiintaba zikaMathola. Siphumela kwiintaba zakuMathola, sisiya eBalfour. Ngumtyino obizwa ngoMaqoma ke lo. Uthungela ugqitha kowona mathafa anenkangeleko entle apha eMzantsi Afrika. Kodwa ukwangumtyino osiqhagamshela nembali yethu. Lo mtyino kaMaqoma ukwasinika imbali yempixano zezigalo nezomphefumlo, iimfazwe zomhlaba nezokuphucwa kobuzwe babantu balo. Kula majiko-jiko alomtyino kulele amabhodlo eenqaba zamaNgesi: Fort Armstrong, Fort Mitchell, Fort Fordyce, Martello Tower, eBhofolo, ingqimba yokhuselo elalakhelwe ukugcina lo mhlaba amaNgesi awuhluthe kumaXhosa. AmaXhosa alwa kwaye akhusela idabi elaliyimvula livela kowona mkhosi wawunamandla kwaye utshatshele elizweni iminyaka engangekhulu. La mathafa aneentsalela zaloo madabi ezithe gqa kule nkangeleko intle. Esinye sazo sisikhumbuzo somhla weKrisimesi phezulu kwintlambo yeTyhume, apho ngomhla weKrisimesi kumnyaka ka-1851 kwabulawa amadoda angama-27 elali yaseAuckland. Ababhali bembali yekoloni babalisa eli dabi njengento eyabangelwa bubundlobongela. Yayizilali ke ezi ezazisandula ukusekelwa amajoni aseBritani kowona mhlaba wawumhle kwaXhosa. Yile mfazwe yesizwe eyabonisa ubufelazwe bukaNkosi Jongumsobomvu Maqoma enike lo mtyino igama lawo. Ngethuba lokuphatha kukaKumkani uNgqika ozala uMaqoma, amaRharhabe ahluthwa inqatha ngokuthathelwa owona mhlaba wawutyebile. uMaqoma uchithe ubomi bakhe bonke elwela lo mhlaba. Kumadabi akhe obuntshatsheli, elona liphambili lelo walilwela apha kwaNontongwana. Eyona mfazwe yayimbi phakathi kwamaNgesi namaXhosa ngeyomnyaka ka-1850 yayiyimfazwe yesibhozo kwiimfazwe zemfecane, imfazwe yasemlanjeni.
yayimbi ukodlula zonke. Ukolonele Thomas Fordyce nomkhosi wamajoni ayi-600 ngoSeptemba womnyaka ka-1851 banyuka kumxinwa wendlela ukuya eNcochoyini. UFordyce wayecinga ukuba uza kuchebeleza. Bathe bakufika eNcochoyini, yakhala intsimbi apho phakathi kwemithi. Kwakungumyalelo kaMaqoma wokuhlasela. Kuthe xa iphela loo ntswahla, wavela uMaqoma ngokwakhe ekhwele ihashe elingwevu. Yaba ke iqalile imfazwe yakwaNontongwana. Zaphela ngqu iinyanga ezili-17 equqa ebuyelela amaNgesi kuloo mathafa analonkangeleko efuna ixhwayelo lwawo. Kodwa imikhosi kaMaqoma ingabambeki. Yayivela ingalindelwe ngohlaselo olukhawulezileyo. Emva koko ilahleke, bemphethe uNontongwana. Kwelinye lolo hlaselo, yena yedwa uFordyce wadutyulwa wafa. Kude kube namhla, uMaqoma waziwa njengehlosi likaFordyce. Akungakwazi ukwahlula imikhosi yamaXhosa kwaNontongwana, amaNgesi ahlasela imizi kwingingqi yentaba yakuMathole, apho atshisa imizi, aba iinkomo, aza atshabalisa amasimi. Kwakutshatyalaliswa isizwe. Ejongene nenje yona inkohlakalo, uMaqoma wanyanzeleka ukuba azinikezele. Wagwetyelwa kwisiqithi sikaMakana, Robben Island, apho wabhubhela elubhacweni ngonyaka ka-1873. Kodwa ke lo mtyino kaMaqoma asingoweemfazwe zodwa. Le ngingqi izele ababhali, iingqondi kwaneenkokheli. Le ndlu indala apha eBalfour yayilikhaya lika-Olive Schreiner, owaziwa kakhulu ngencwadi awayibhalayo, Story of an African Farm. U-Olive Schreiner wayekwadume ngokuba litshantliziyo lombangazwe wocalulo nesini. Wayengayedwa kuloo moya. Kude kufuphi kwicawe yaseHertog, umfundisi wasemission uJames Reed wayeshumayeza umbono wongabi nabuhlanga phakathi kwebandla lamaKhoisan, amaXhosa nabantu bebala. Imbali yonxibelelwano nabakwalizwi bemission lwaluyingxaki kwaye lunzima. Kodwa loo nto yapheka ukholo olutsha kwaye lushushu olungumxube wesiKrestu nokholo lakwantu. Inkoliso yeecawe ezaqalwa ngamagqobhoka obuKrestu okuqala amaXhosa zisami nangoku. Kwaye apha eHilltown, Lovedale naseFort Hare, amathuba okwabelana ngamasiko nezithethe asetyenzisiwe kakhulu. Kula magumbi emfundo, ihlelo elitsha lweenkcubabuchopho ezimnyama lwaluphuhla kwaye lwaguqula imbali yesizwe. Amadoda afana nomqambi uGqirha John Knox Bokwe kunye nombhali uJohn Tengo Jabavu, owaqala ekwangumhleli weemvo zabantsundu, asisiboniso solu luhlu lwama-Afrika ayeqeqeshwe ngohlobo lwesiNgesi. Beqeqeshwe ngokweendlela zabacinezeli babo. Ezi zifundiswa ziphuma kula maziko. Zaba ziinkokheli ezakhokhela imibutho yokukhulula izizwe kwinkulungwane yama-20. uMandela wayifumana kwezi zinala imfundo yakhe yokuqala. Ufunde kwaSomgxada, waza waya kugqiba imatriki yakhe eNxukhwebe. Emva kwenkulungwane wasweleka esiqithini sikaMakana, Robben Island, uMaqoma. uMandela uye wafumana angazange akufumane uMaqoma: uxolo nenkululeko yabantu bakhe.
Our journey starts in the town of Aitutjwa. From here, we turn towards the coast, winding our way past Willow Vale to arrive finally at the Khai mouth. Turning inland along the banks of the Khai, we then circle round to arrive at last at Batawi. This is the Phalo route. It is the heartland of the Amaxhosa people. For countless centuries, this land has known the bellowing of their cattle, the stories of their heroes, and the harmonies of their song. Yet the very oldest human history of this region is told in painting. Here, on the walls of the Singumeni caves, we can trace the stories of the Bushmen, their mystic animals, their epic hunts, their rituals and dances. These paintings stand as silent reminders of a deeply spiritual culture that once flourished in this area. The Phalo route explores the land where the Amaxhosa nation began and where it came closest to its own destruction. The modern Amaxhosa nation was founded by King Chawe. Through conquest and statecraft, he united the smaller groups living in these lands east of the Khai River to create a powerful and unified nation. For countless generations, the House of Chawe ruled over this united nation. Until the rule of King Phalo, when everything changed. King Phalo gives this route its name. His grave, marked by this monument, is one of its striking landmarks. King Phalo's rule coincided with two defining moments in Amaxhosa history. First contact with the colonial whites and the splitting of the Chawe dynasty into two houses. Phalo had two sons, Gcaleka and Gagabe. Fundamental differences drove them apart. Gagabe crossed the Khai with his people, splitting the Amaxhosa nation into two and bringing his people ever closer to the advancing whites. These early white travelers were trek Boers, fiercely independent. They had left the Cape to escape the oppression of the Dutch East India Company. They lived off the land as nomadic hunters and herders. Since the days of first contact, Amaxhosa and trek Boer had met to trade cattle and goods. Their lives were closely linked through this common experience. But with the arrival of the British Empire and its land-hungry settlers, the world was about to change for the Amaxhosa. After centuries of independence, the Amaxhosa now faced war and dispossession. In 1835, the British crossed the Khai and invaded Gcaleka's land. They stole 15,000 cattle and demanded more. When King Hintsa, Gcaleka's grandson, met with the British commander, Sir Harry Smith, to negotiate, he was captured and held hostage. Here at the Ngqabaga River, Hintsa escaped. He was chased down by Harry Smith himself, who threw him from his horse. Pleading for his life, King Hintsa was shot through the head in cold blood. King Hintsa is buried here, near Willow Vale, on the banks of the river where he was murdered. The Gcaleka kingdom fell to Hintsa's son, Sakhile. A respected and charismatic leader, he governed with wisdom and sensitivity. He would, nevertheless, find himself caught up in one of the most tragic events of South African history, the Great Cattle Killing. By the mid-19th century, the Amaxhosa were a deeply troubled nation. 80 years of brutal warfare with the colonists had cost lives of countless men and women. The Amaxhosa had lost much of their best land to the British, and finally, a deadly lung disease was sweeping through the Amaxhosa heads. Into this bleak landscape stepped a young girl named Nongqawuse with a prophecy of hope. Here at the Ngqaqa River, one autumn morning in 1856, Nongqawuse received the vision that would change the course of South African history. She claimed that two strange men had appeared to her and had described a great resurrection. The Amaxhosa dead would rise up and drive the British into the sea.
and the world would be born anew. But to bring about this rebirth, the Amaxhosa had to demonstrate their total faith. They would have to sacrifice all of their cattle. They would have to abandon their fields and scatter their corn. Their prophecies were welcomed by many Amaxhosa, including King Sachile. Others, including King Sandile, opposed the prophecies. But they were powerless to stop the believers. In the coming months, nearly 2/3 of the Amaxhosa population died of starvation. Here, by these mystical pools near the resorts of Kaimouth, we can only wonder at the terrible despair that led to this destruction. From the rock art of the Bushmen to the graves of Amaxhosa kings to 19th century battle sites of Umzichane and Qentane, where the bloody battles of the last frontier war of dispossession were fought, the Phalo route finally leads the traveler to the birthplace of a great 21st century statesman, Thabo Mbeki, President of South Africa, and architect of the African Renaissance. Uhambo lethu luqala kwidolophu yaseDutywa. Sisuka apha sijongise imibombo elwandle sidlula kuGatyana, siyokuma kumlambo iNciba. Siyajika apho sinyuke phezu komlambo iNciba, sijikele siyokungena eGcuwa. Lo ngumtyino kaPhalo. Eli likumkani lamaXhosa. Inkulungwane ngenkulungwane lilizwe eli esele liqhelene nentsholo yokunqakama kwenkomo zalo, amabali amaqhawe alo, nentshwahla yengoma zalo. Ude ufumane amabali omnombo wabantu bale ngingqi kwimizobo. Siyakwazi ukulandela imbali yabantu bakudala, amakhoyisane, ezotywe ezindongeni zemiqolomba yaseShinqumeni. Imbali ngemimangaliso yezilwanyana zabo, amasiko nemixhenzo yabo. Le mizobo isisikhumbuzo esimiyo, sibonisa inkolo enzulu eyayikho ngaloo maxesha kule mida. Lo mtyino kaPhalo usihambisa kumnombo wesizwe samaXhosa, apho uXhosa waphantse wazicima igama. Esi sizwe sakwaXhosa sanamhla siphuma kukumkani uTshawe. Ngobugorha nobuchule bokukhokhela, wahlanganisa imihlambi eyahlukeneyo kumhlaba osentshona kumlambo iNciba ukwakha isizwe esiluqilimba. Izizukulwana ngezizukulwana zomzi kaTshawe ziye zasilawula esi sizwe sibambeneyo. Olu lawulo luqhubeke kwade kwaphatha ukumkani uPhalo, apho kuye kwabakho inguqu. Lo mtyino uthiywe ngokumkani uPhalo. Ingcwaba lakhe elirhanqwe yimithi yakudala lisisikhumbuzo esisodwa. Ulawulo lukakumkani uPhalo lube neziganeko ezibini ezibalulekileyo kwimbali kaXhosa. Esisentloko kukudibana okokuqala nabaphangi bomhlaba abamhlophe, nokwahluka kubini kwendlu yobukhosi. Ukumkani uPhalo wazala oonyana ababini, uGcaleka noRharhabe. Aba babini baba neyantlukano enkulu eyabahlulayo. uRharhabe nabantu bakhe bawela iNciba esahlula indlu kaXhosa kubini, kwaye ebasondeza abantu kumadlagusha awayesiza kufuphi kumaXhosa. La madlagusha akuqala ayesaziwa njengamabhulu emfuduko. Ayeshiya ngemva ingcinezelo yeDutch East India Company yamaDatshi. Babephila impilo yabahambi yokuzingela nokwalusa, kwaye enomoya wokuzimela okuqinisekileyo. Kwantlandlolo ukudibana kwawo amaXhosa namabhulu babethengiselana imfuyo nempahla, kwaye ubomi babo budityaniswa lityathanga lengcinezelo nalempilo yabo. AmaNgesi ukufika kwawo kweli
nabantu balo ababezizihambi ezilambele umhlaba kwalunika obunye ubuso ilizwe lamaXhosa. Emva kweenkulungwane zenkululeko amaXhosa ngoku ayejongene nemfazwe nokuphucwa ilizwe lawo. Ngonyaka ka-1835 amaNgesi awela iNciba ahlasela umhlaba kaGcaleka. Aba iinkomo ezingama-15,000 kwaye anyanzelisa ukufumana ezinye. Umzulwana kaKumkani Gcaleka, uKumkani Hintsa, wahambela inkumanda yamaNgesi obekekileyo uHarry Smith ngelokuthethisana. Wasuka wabanjwa kwagcayiselwa ngaye. Kulapha kumlambo iNqabarha apho wazimela khona uHintsa. Waleqwa nguHarry Smith uqobo owamwisa ehashini lakhe. Ekugqibeleni ecela imfesane uKumkani Hintsa wadutyulwa entloko ngaphandle kwenceba. UKumkani uHintsa wangcwatyelwa apha ngakuGatyana phezu komlambo apho wabulawela khona. Ubukhosi bukaGcaleka bawela kunyana kaHintsa uSarhili, inkokheli eyayihlonitshiwe inomtsalane kwabaphantsi kwayo, ilawulwa ngobulumko nobulali. Kodwa ulawulo lwakhe lwahlangana nesona sihelegu sakhe sehla kwimbali zaseMzantsi Afrika, olona lutshatyalaliso lukhulu lweenkomo. Ithuba lombindi wenkulungwane ye-19 lelona xesha wawusengxakini umzi wakwaXhosa. Iminyaka engama-80 yeemfazwe ezimbi nabaphangi bomhlaba yaphuca intlaninge yobomi bamadoda nabafazi. Bonke ubutyebi bomhlaba wakwaXhosa wawusezandleni zamaNgesi. Okokugqibela kwavela isifo semiphunga esasuba impahla yamaXhosa. Kule nkangeleko imfiliba ngolu hlobo kuvela intombazana egama linguNongqawuse isiza nesigidimi sethemba apha kulo mlambo iNgxaxa. Ngentsasa yokwindla kumnyaka ka-1856 uNongqawuse waba nemibono eyajika indlela yembali yoMzantsi Afrika. Wathi kuvele amadoda amabini angawaziyo awayethembiswa ngovuko olukhulu oluzayo. Abangasekhoyo bavuke bawadudulele elwandle amaNgesi nelizwe lizalwe ngokutsha. Uvuko olo lwaluxhomekeke kuXhosa ukuba abonakalise inkolelo engagungqiyo. Kwakufuneka kubulawe yonke imfuyo yabo, bashiye amasimi nesivuno sabo sombona. Ezi ziprofeto zamkelwa yinxalenye yamaXhosa, kuquka noKumkani uSarhili. Abanye kunye noKumkani uSandile bazikhaba ezi zindululo zelithongo. Babengenamandla kunqanda amakholo awayebulala etshisa kwanamasimi awo. Emva kwenyanga ezingephi, ngokuqikelelwa kwisibini esithathwini samaXhosa satshabalala yindlala. Apha kwezi ziziba zineemfihlelo ezinzulu ecaleni kwalamathala olonwabo asemlonyeni weNciba, sakuzibuza ukuba kwakutheni zekwenzeke le ntlekele ingaka. Ukusukela kwimizobo esamatyeni yamakhoyisane ukuya kumangcwaba ookumkani bamaXhosa kuyokutsho kwiindawo zeemfazwe zaseMzitshane neCentane ngenkulungwane ye-19 apho amadabi emfazwe yokugqibela yemfecane alwelwa khona. Umtyine okaPhalo ugqibela ngokusa umhambi kwindawo yokuzalwa kwenkokheli ebalulekileyo kwinkulungwane yama-21, uThabo Mbeki, umongameli woMzantsi Afrika nomcwaningi wokuvuswa kweAfrika. Our journey starts in King Williamstown. From here, we travel westwards towards Alice and then north up the Chumi Valley to the resort town of Hogsback. From there, the road turns east across the Amatole mountain range to finally arrive at Stutterheim. This is the Sandile route.
It is a route that weaves together a land of great contradictions, awe-inspiring natural vistas, and sites of the deepest tragedy. From the Amalinde battle site, at which Ngika's warriors were decimated by his brother's army, the Amandlambe, to the ruins of Fort Cox, where the Amaxhosa held Governor Harry Smith under siege, the Sandile route is steeped in military history. It is also a landscape rich in Christian history. 19th century mission buildings and churches, including the Piri Mission and the Enshaw Mission, bear testimony to a long history of Christian conversion. The Sandile route also explores the more recent political history of this region. Dimbaza, west of King Williamstown, is a town still haunted by the tragedies of its recent history. Dimbaza was founded in the 1960s as part of the Ciskei homeland. Victims of forced removals and political activists released from Robben Island were dumped here by the apartheid state. It was a wretched place of poverty and despair. Here, at the old cemetery in Dimbaza, rows of white crosses stand as reminders of the countless children who died of deprivation in the early days of Dimbaza. Only 15 kilometers from the developed center of King Williamstown, Dimbaza came to symbolize the brutality and sheer madness of the homeland system. Close by lie the ruins of another failed homelands project. Built by the leader of the Ciskei, Lennox Sebe, the monument at Ntabakandoda was intended as a celebration of Amaxhosa identity. It now stands in ruin, an eerie reminder of the great folly and tragedy of the homeland system. The view from the monument is spectacular. Looking out over these valleys, it is easy to imagine this landscape as it was in the days of our ancestors, the days of King Palo, Chief Maqoma, and King Sandile. It is King Sandile, leader of the Amagagabe Amaxhosa in the mid-19th century, who gives this route its name. At the height of British imperialism, King Sandile refused to submit to British authority. The governor of the Cape, Harry Smith, posted a reward for his capture. And in 1850, he sent a British column deep into Sandile's territory. Here, at Boma Pass, the British struggled to make their way up a steep mountain path. Unfolding themselves from the shadows in the deep bush, Sandile's warriors unleashed a devastating attack. The British soldiers suffered heavy casualties. Rising above the rocks, King Sandile himself appeared in a defiant mockery of the British. In 1878, King Sandile was killed by British soldiers here in the Piri Forest. His death marked the end of 100 years of Amaxhosa military resistance. 70 years later, and no more than 30 kilometers away, Stephen Bantu Biko was born here in Ginsberg, King Williamstown. As a student leader, Biko spearheaded the Black consciousness movement in South Africa. His spirit reinvigorated the anti-apartheid movement for his generation. But, like Sandile before him, he was hounded by the white leadership of the day, and he would pay for his principles with his life. Biko is buried here in the Steve Biko Garden of Remembrance on the outskirts of King Williamstown. Biko's death represented the beginning of a new era of defiance and escalating opposition to white rule. That opposition was embodied by the husband and wife activists Griffiths and Victoria Mxenge. In 1981, Griffiths Mxenge was assassinated by apartheid security police. Victoria Mxenge continued her activism, but 4 years later, she too was assassinated. The grief and outrage at her murder reverberated around the world. The Mxenge's bodies are buried here, side by side. 8 years later, here in Bisho, one final drama was to play itself out in the struggle for freedom. On the 7th of September 1992, exactly 15 years to the day after Biko's death, 80,000 protesters marched from King Williamstown to Bisho
to demand their freedom. Some of the great struggle heroes marched with them: Chris Hani, Steve Tshwete, Cyril Ramaphosa, and Ronnie Kasrils. It was Ronnie Kasrils who led the marchers through a gap in the razor wire towards Bicho. The marchers believed that with the world watching, Brigadier Oupa Gozo would never order his troops to fire. They were wrong. 28 marchers were killed that day. The Bicho Massacre Memorial was erected to honor the memory of these martyrs. Traveling the Sandile route, we stand in quiet contemplation of the many human tragedies that have blighted this landscape. But so too do we honor the sacrifices of our heroes who have illuminated this landscape with their courage and defiance. Uhambo lethu luqala eQonce. Sisuka apha sijongise entshona sisiya eDikeni. Singangenanga phofu sinyuka ngenhlambo yeTyhume sisiya kwidolophana yabahambi iHawksburg. Ukusuka apho indlela ibhekisa entshona inqumla kwintaba zakuMathole. Lo ngumtyino kaSandile. Ngumtyino othunga amathafa ankangeleko yawo ephazamisayo kakhulu, ngendalo emangalisayo nangendawo ezikhumbuza ngeentlekele ezihlupha umphefumlo. Ukusuka kwindawo yedabi laMalinde, apho umkhosi kaKumkani uNgqika wanqunqelwa phantsi yimpi yomntakwabo amaNdlambe, iindonga zeFort Cox, apho amaXhosa avingcela irhuluneli uHarry Smith. Umtyino kaSandile ubalulekile ngeembali zeemfazwe. Ikwayingingqi etyebe kakhulu ngembali yobuKristu. Iimishini nezindlu zokukhonza zenkulungwane ye-19, ekuquka kuzo imishini yasePiri nemishini iEnsho, zingumboniso wembali ende yobuKristu. Umtyino kaSandile ukwahamba kwaneembali zakutsha nje kwezombangazwe wale ngingqi. iDimbaza yidolophana esentshonalanga kweQonce, eyindawo eneenkumbulo ezimbi. iDimbaza yasekwa njengenxalenye yephandle laseCeskei ngeminyaka ye-1960. Abantu ababedudulwa bekhutshwa ezidolophini namabanjwa ombangazwe awayekhutshwa kwisiqithi sikaMakana, Robben Island, baza kulahla kwesi sihelegu sendawo ngurhulumente wocalucalulo. Iyindawo eshwatyuleleyo yobuhlwempu nengcinezelo. Kumangcwaba amadala alapha, iminqamlezo emhlophe isamile njengesikhumbuzo sentaphane yabantwana ababulawa yindlala yemihla yamandulo yalapha eDimbaza. iDimbaza ekude njengeekhilomitha ezima-15 ukusuka kwidolophu evunyiweyo iQonce, yayiyinqaba yenkohlakalo nempambano egqithisileyo phantsi kwenkqubo yengcinezelo yoorhulumente basemaphandleni. Kude kufuphi apha kulele iindonga zamaphupha aphanzayo empambano zenkqubo yamaphandle kunamhlanje. Esi sisikhumbuzo esikwintaba kaNdoda, esakhiwa yinkokheli yephandle leCeskei, uLenox Sebe, esimisa njengeqhayiya lamaXhosa. Kungoku nje simi sizindonga ezisikhumbuzo esoyikekayo sempazamo nentlungu yengcinezelo yoorhulumente bamaphandle. Xa umi kule ndawo inesisikhumbuzo, unombono omhle welizwe lakwaXhosa. Xa ukhangele kwezo ntlambo, uba nombono engqondweni yenkangeleko yeentsuku zookhokho, iintsuku zookumkani Phalo, Nkosi Maqoma, nguKumkani Sandile owayephethe amarharhabe akwaXhosa wenkulungwane ye-19 onike lo mtyino eli gama. Ngethuba elaliphezulu kakhulu uphango lwamaphanga ngamaNgesi, wema uKumkani Sandile akalivumela ugonyamelo lwamaNgesi. Irhuluneli yamaphanga uHarry Smith yamisa umrhumo kumntu onokubamba ukumkani amzise luvalelweni.
Ngomnyaka ka-1850 wathumela umkhosi wamaNgesi kumhlaba kaKumkani Sandile. Apho kwingxingwa kaBhoma, amaNgesi kwakunzima kusaphuka uNobathane, exakwe kukunyuka umnqantsa wentaba. Athi akuphuma ethunzini lehlathi, impi zikaSandile zawagawulela egoqweni. Umkhosi wamaNgesi wafumana isohlwayo esikhulu. uKumkani Sandile wavela wema phezu kwamatye ewabonisa amaNgesi ubungqanga bakhe. Kumnyaka ka-1878 uKumkani Sandile wabulawa ngamaNgesi apha kumahlathi asePiri. Ukufa kwakhe kwazisa esiphelweni ikhulu leminyaka lweemfazwe zemfecane zamaXhosa. Emva kweminyaka engama-70 kude kufuphi ngama-30 eekhilomitha ukusuka apha, kwazalwa uStephen Bantu Biko kwilokishi iGinsberg eQonce. Eyinkokheli yabafundi basedyunivesithi, uBiko wakhokhela intshukumo yokuzingca ngobumnyama bethu eMzantsi Afrika. Imo yakhe yokuzingca ngobumnyama nesinyalimani sokulwa nokukhokhela wavuselela intshukumo yokulwa ingcinezelo ngobuhlanga kumahlakani wakhe. Naye njengoKumkani Sandile waleqwa kwisilwanyana ziinkokheli zabamhlophe zelo xesha. Naye wahlawula ngegazi lakhe emi kwidabi lakhe engajiki. uBiko ulele apha kwisitiya senkumbulo iSteve Biko xa uphuma ngasentshona eQonce. Ukufa kukaBiko yaba sisiqalo sephulo elitsha lomzabalazo olwaphakamisa uqhankqalazo kwimpatho yabamhlophe. Olo qhankqalazo lwaphuhla laphuma izandla kumntu nowakwakhe amatshantliziyo uGriffiths noVictoria Mxenge. Ngomnyaka ka-1981 uGriffiths Mxenge wagwintwa ngamapolisa okhuselo orhulumente wobandlululo. uVictoria Mxenge waqhubeka nobutshantliziyo bakhe. Emva nje kweminyaka emine naye wagwintwa. Intlungu nomsindo ngokubulawa kwakhe yagcwalisa umhlaba wonke. OoMxenge bangcwatyelwe apha, omnye ecaleni komnye. Emva kweminyaka esibhozo, isiqendu sokugqibela kwidabi lenkululeko saqenqgeleka apha eBhisho. Ngomhla wesi-7 kuSeptemba 1992, kanye emva kweminyaka eli-15 wasweleka uBiko, abaqhankqalazi abangama-18,000 basuka eQonce besiya eBhisho ukuya kufuna inkululeko. Amatshantliziyo aphambili omzabalazo ayelapho nawo: ooChris Hani, Steve Tshwete, Harry Gwala, Cyril Ramaphosa kunye noRonnie Kasrils. uRonnie Kasrils kanye wayesentloko yabazabalazi eyangena kwikroba elalisecingweni elihlabayo ukuya kungena eBhisho. Abaqhankqalazi babe nenkolo yokuba uBrigadier Oupa Gqozo akangeze athi imikhosi yakhe mayikhulule imbumbulu ihlabathi lonke lijongile. Babengahlambanga loo mini. Kwabulawa abaqhankqalazi abangama-28 ngaloo mhla. Kwakhiwe isikhumbuzo esitsha, iBhisho Massacre Memorial, ukukhumbula loo matshantliziyo. Xa sihamba kulo mtyino kaSandile, sikhe sime sicinge ngeentlekele ezizisa imo yonxunguphalo kula mathafa nenkangeleko entle kangaka. Kwananjalo sikhumbule amagorha namaqhawe azisa ubuqaqawuli kule mimango ngokuzijula ijacu.